Ib tsoom phooj ywg na, nej los saib kuv yuav coj nej los saib tsob nroj ntawm no na. Tsob nroj ntawm no nws yog ib tsob txiv pos iab, nws yog ib tsob txiv pos iab me me aiv na. Tiam sis mas tsob no nws ho tsis tau txi. Cov no yog cov tsis tuj pos na. Muaj ob co, ib co mas nws tuj tuj pos. Kuv yuav los qhia nej siv tsob txiv pos iab ntawm no nws siv zoo tshuaj dab tsi. Nws kuj zoo noj thiab kuv nyiam noj kawg nkaus. Yus noj noj cov txiv pos iab ntawm no ib ntus mas ua rau yus cav qab qab los noj mov thiab. Nws ho zoo tshuaj pab tau rau yus thiab. Peb ib tsoom niam tsev cov es nyiam nyiam siv tshuaj ntsuab nej los mloog thiab nej los kawm kuv qhia ntawm no. Tej zaum nej yeej paub paub nej lawm thiab tab sis mas nyias ho txawj siv nyias mus rau ib yam. Tsob ntawm no kuv siv los es nyob nruab hlis muab lub hauv paus los rau nqaij qaib noj nws zoo nyob nruab hlis na. Muab lub hauv paus rau nqaij qaib noj, nws zoo tshuaj fab, nws zoo tshuaj phiv rau yus nyob nruab hlis. Ho yog hais tias yus ho nyiam noj muab cov txiv li no los rau los yeej tau ib yam nkaus. Ho thaum es yus es ho tsis yog neeg nyob nruab hlis los yus nyiam noj ces muab coj los rau noj los yeej tau ib yam nkaus. Tsob ntawm no yog es ib tsob tshuaj phiv los yog tshuaj fab zoo rau peb ib tsoom niam tsev tau siv thiab. Kuv yog ib tug niam tsev kuv yeej siv siv los lawm. Thaum yus cov me nyuam kub kub taub hau ces yus muab cov nplooj no coj mus tsau dej rau me nyuam haus los kuj zoo. Ho es yus muab lub hauv paus coj mus tshaub rau yus tej me nyuam haus los yeej zoo tag nrho li na. Tsob no lam yog ib tsob txiv pos iab nyob tom kev xwb tab sis mas yog cov tsis paub siv ces nim no kuj hais tias yog txiv pos iab zoo noj xwb no tab sis mas yog cov paub siv ua tshuaj ces yeej zoo kawg li thiab na. Nws zoo me nyuam hnoos hnoos es muab tshaub rau me nyuam haus los kuj zoo na. Yog hais tias nej ho, kuv paub siv ces kuv siv los li no xwb, yog hais tias leej twg ho paub siv ntau tshaj kuv no no los message rau kuv ho qhia rau kuv thiab kuv ho coj mus siv yam nej siv thiab. Ho raws li kuv siv ces kuv tsuas paub siv li no xwb. Es yog hais tias leej twg ho tsis tau paub siv no los ho los mloog kuv qhov live ntawm no thiab. Nim no kuv yuav qhia rau nws coj mus siv saib puas pab tau rau nws tsev neeg thiab nws tej me tub me nyuam rau nws lub khaub khuas na. Cov es tsis xav kawm los yog cov es tsis xav paub ces nej mus mloog rau lwm tshooj los tsis ua cas os. Yog tias cov es xav paub es xav kawm no ces nej ho los mloog es kuv qhia ntawm no es nej ho coj mus siv rau nej tej me tub me nyuam thiab nej lub khaub khuas. Peb ib tsoom niam tsev, peb txom txom nyem peb twb tsis muaj nyiaj pais yuav tshuaj nram Hmab nram Suav ces peb lam los xyaum tej no es muab tej no los siv rau peb lub neej xwb es peb thiaj tsis tau rho nyiaj mus yuav nram Hmab nram Suav na, rau qhov tias peb tsis muaj nyiaj mus yuav tej tshuaj lom nyob nram tej ces nim no siv tej no xwb los yeej zoo kawg os. Ntshe nej ho nim no tsis tau siv nej ho tsis paub xwb, yog hais tias leej twg hnov lawm no ces ho coj mus siv saib puas yuav pab tau rau nej tsev neeg thiab os. Kuv yog ib tug niam tsev kuv kuj siv siv dhau los lawm thiab kuj yog pab tau rau kuv tsev neeg thiab kuv thiaj li muab coj los qhia rau hauv no rau nej sawv daws nrog paub nrog hnov os ib tsoom phooj ywg es. Nim no kuv tsuas yog los coj nej los qhia li no xwb es yog hais tias tshuav yam twg yog hais tias kuv ho paub tsis txhij no los nej ho qhia qhia tuaj rau kuv thiab es kuv thiaj li paub hais tias o kuv paub li no tab sis mas lawv siv ho lawv ho siv mus rau ib yam mob lawm no es kuv thiaj li paub thiab os. Es kuv tsuas yog los thaij li no qhia rau nej xwb es yog tias leej twg tsis xav kawm no los kuj kav liam, ho leej twg xav kawm no los ho coj mus kawm es ho coj mus siv rau nej tsev neeg seb puas yuav pab tau rau nej ib yam li qhov kuv siv es nws pab tau rau kuv thiab os. Kuv tuaj nrhiav puag pem toj siab pem no, toj siab tsawv pem no thiaj li muaj na. Yog tias nram tej chaw qis tej zaum yeej muaj thiab tab sis mas kuv mus tsis ncaj, ces kuv thiaj li los thaij tsob ntawm no qhia nej li no es. Tsob no yog cov tsis tuaj pos na, muaj ib co mas nws tuaj tuaj pos kawg nkaus li. Yus kov li no ces yeej chob yus tej tes zom zaws na. Ces kuv coj nej los saib li no xwb os. Peb mam sib ntsib dua lwm daim video.